Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los mus rau ib tsoom niam tsev tag nrho sawv daws, hnub no kuv yuav los coj peb mus khaws xyaum khaws nre tiab na. Kuv kuj ua tau cov ob peb daim tiab no, ces yog tiab Hmoob Ntsuab. Kuv kuj ua tau tab sis mas kuv kuj tsis tau muab coj mus khaws nre ces hnub no thiab kuv los tsis tau txawj thiab yom, ces hnub no kuv yuav los mus xyaum muab qhia rau nej, kuv yuav mus xyaum khaws nre tiab hnub no. Cov tiab Hmoob Ntsuab no lawv kuj ua nyuaj kawg nkaus li na. Nyuaj kawg nkaus, daim no yog daim nthu, daim no yog daim taw na, daim nthu yog lub, lawv hais tias lub cev yom, daim no yog daim taw. Ces kuv ua kuj tsis yooj yim li kiag na, kuv ua tau ib daim no mas kuv ua li os ib lub hli thiab lauj, ces thaum yus lo cov ntaub liab ntaub ntsuab no tag lawm no ces tseem coj mus khaws nre thiaj tau ua ib daim tiab thiab. Ces qhov no mas nws ua nyuaj kawg no, ib daim no yog 5 mev daim diav na, 5 mev nkaus. Rau qhov es nws ntev ntev heev na, ces thaum koj muab khaws nre los mus ces tab tom rau cov me nyuam ntxhais hluas nkauj tab tom hnav phim phim xwb. Ib daim no ces ntev npaum no na, kuv muab nthuav siab siab rau nej sawv daws nrog kuv saib os yom. Nthuav kom tag nrho ib daim tiab na. Ces ib daim no yog 5 mev no, rau qhov tias yog koj ua li os 6 mev 5 daj no ces daim tiab loj dhau lawm. Zoo li no yom. Daim tiab loj dhau lawm ces tsis phim cov me nyuam ntxhais. Ho ntawm no ces yog daim duav na, lub duav. Lub duav no yog duav nthu ciab os, lawv nraj ciab kiag cov no na, lawv nraj ciab ces lawv mam li coj los rau nkaj tag ces kuv mam li coj los nrum cov nplai liab nplai ntsuab no rau. Tus no los yog 5 mev ib yam nkaus na, qhov no yog lub duav, lub cev na, tsis yog lub duav, lub cev. Tseem tshuav thiab, kuv ua tau ob peb daim thiab na. Nyuaj kawg nkaus li na, ua nyuaj tshaj plaws li, kuv twb ua los tau ob peb lub hlis no lawm, ua laib npaum no xwb, ces tseem tau coj mus txuas, sib txuas daim no phim rau daim hauv no tib yam nkaus li na, ua khaws maj mam nrum ib qho nplai zuj zus, ces yeej ua tsis yooj yim kiag li. Lawv ua tau lawv muag ib daim yog es thaum cov tiab no tseem muaj muaj nqis mas lawv kuj muag ib daim yog 200 dollar yom. Tab sis tam sim no kuj tsis tshuav txog lawm thiab, tsis txog thiab, tab sis yus yeej xav tias 200 xwb tej zaum nws tsis kis no, tab sis thaum yuav rho nyiaj mus yuav los hnav ces yog ib qho yus yeej muab tsis tau thiab, yus kuj tsis muaj nyiaj thiab ces kuv thiaj xav tias kuv mam mam ua. Ces qhov no tseem coj mus nrum cov tswv yiag rau na, nrum kom tag nrho cov kab xiav xiav tsis tau muaj dab tsi nyob hauv no ces kuv tseem coj mus nrum cov kab ntawm kom tag nrho rau. Ces thaum ua tiav lawm lauj no ces mam coj los sib txuas. Daim no mas zoo nkauj kawg na, daim no zoo nkauj tshaj li thiab ces yuav muab coj los sib txuas ua daim tiab. Ces kuv yuav muab ua daj rau peb saib os. Yog ua daj no ces nws tau plaub daj xwb yom, tab sis nws tau 5 mev na. Yog ua mev, ua mev ces yog 5 mev, tab sis yog daj ces plaub daj xwb. Ces koj ua loj tshaj qhov no no ces lawv me nyuam, cov me nyuam ntxhais lawv tsis phim lawm, nws pog pog nyo na. Ces lub no ces tab tom hnav tau zoo zoo nkauj cus cus xwb yom. Yeej ua nyuaj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na, txom txom nyem tsis muaj nyiaj yuav lam ua xwb na. Yus xav tias yus muaj ntxhais thiab ces lam npaj npaj rau es kom lawv hnub tej ntxhais loj es yus ho muab tau rau lawv hnav xwb. Thaum yus ua hluas nkauj nyob ces yus ntshaw ntshaw los yus twb tsis laib hnav. Ces yus xav tias nim no kom yus tej ntxhais ho tsis txhob ntshaw luag li thiab no es lam ua xwb, kim kim ces thaum yuav hnav yus ho rho tsis tau nyiaj pes yuav lawm. Ces thiaj li lam npaj npaj xwb, tab sis yeej ua nyuaj kawg nkaus li, ua mob laug tag li na tej ris tsho no. Yeej yog nyuaj kawg nkaus li thiab. Cov no ces coj mus sib txuas na, tsuas coj mus sib txuas li tam sim no kiag. Ces nws zoo li no, txav los ze ze yom, txav los ze ze. Qhov no yog tus taw. Ntxhais muab daim ntawd los tso rau no, muab daim ko los pua rau no. Qhov no yog lub duav. Qhov no yog lub duav na. Ces peb sib coj mus saib, kuv yuav coj mus sib txuas ua ib daim tiab kiag na, tam sim no mas tseem ua ob peb yam li no xwb os. Ces tseem coj mus sib txuas, tseem coj mus xaws cov kab no na, cov kab tsis tau muaj tsi no tseem coj mus xaws txim liab txim ntsuab kom thoob plaws rau ces muab sib txuas tau lawm lauj no ces mam muab khaws ntse ua daim tiab kom pom. Ua tsis yooj yim kiag li na, ua nyuaj kawg nkaus cov tiab no, cov no mas tseem tiab Hmoob cuab tiag tiag os. Daim no yog daim tsaus nkaj, daim no yog tsaus nkaj txim dawb yom. Ces tshuav daim txim txiav, ntxhais muab daim txim txiav coj los tsom rau no. Txim khiav, txim fav, cov no lawm. Cov no yog cov xiav na, tus ntaub xiav. Tus ntaub xiav ces thaum lawv coj los ua nraj ciab tag lawm ces lawv mam li ho coj mus tsaus nkaj. Es no los ib yam nkaus no, lawv nraj ciab tag ces lawv mam coj mus tsaus nkaj rau thiab xwb. Ces zoo zoo nkauj heev li os. Qhov no yog kuv ua rau kuv cov tub cov ntxhais thiab ua rau cov nyab xwb. Nws hnub yuav muaj nyab tej ces tau tos nyab xwb. Ces kuv yuav mus xyaum khaws ntse. Hnub no nyob xwb ne, hnub no nyob xwb ces kuv ntuj los los nag li no. Ces wb niam tij lawv mas lawv txawj txawj ua heev li os, lawv ua tsheej niag pua pua daim muag xwb ces kuv yuav mus nrog lawv xyaum khaws, lawv kuj tias tsis nyuaj thiab mus, yog yus tom tom siab ua lawm ces ib hnub ib ob hnub xwb ces yus yeej txawj lawm ne. Daim no yog daim khu. Daim tod saib me ntxhais daim ntawm koj. Daim no yog daim taw na, kuv muab ntau ntau tus qauv. Daim no yog kuv ntsum dawb daj ntsuab nkaus xwb na, daim no siab heev. Ces peb sib cog caum mus saib, yog tias thaum twg kuv ua tau tsheej kiag ib daim tiab ces kuv mam li rov qab thaij tso rau nej saib na.